oraya gitmeye geliyor işte. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız size söyleyeyim. Arkamda da görebileceğiniz üzere bugün tekne turuna, yat turuna gideceğiz. Evet arkadaşlar, bineceğimiz tekne bu. Buna bineceğiz. Şimdi tekneye doğru geçiyoruz. Evet, ayrılıyoruz arkadaşlar artık. Baktım ki o da ne? Sürü bir sürü şey. You beat this place, kicking your can all over the place, singing we will rock you. İlk denize gireceğimiz koy burası. Bağla koyu. Yaklaşık olarak 40 dakika buradayız. Yüzme molası, ardından devam ediyoruz. Teşekkürler. Here's the guys. Bağla Bay. 40 minutes we're starting here. You can swim. After the swim. Going. Çocuk kızın üstüne atladı. Kız sersemledi şu anda. Yapılmakta olan ulusal dalgıçlık olimpiyatları için hoş geldiniz. Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Burada mı atacaksın? Açık şu an, aynen buradan atlayacağım. Çivileme mi istiyorsun? Aynen, çivileme. Oo, burası da bayağı yüksekmiş ha. Ben şuradan Evet. Şu an Yusuf'la tanışıyoruz. Yusuf'la ama yapacak bir şey yok. Yüksekliği de çek, ne kadar yüksek? Yaklaşık 5 metre falan. Neredesin? Atla. Bayağı yüksek. Atla hadi. El kızı naziktir, onun küsmeye gelmez. Haydi küsmeye gelmez. Eller oynarsın, eller diller kaynarsın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Burası Dilek Koyu arkadaşlar. Sakin bir koy. Burada geldik. Yemek molası verdik. Evet, şimdi teknede yemek saati, şöyle göstereyim. Orta kata geliyorsunuz. Burada bekliyorsunuz yemeğin gelmesini. Arkadaşlar, yatta karnınızı doyurmak istiyorsanız öncelikle şu arka taraflara oturmanız gerekiyor. Kameraya yakın yerlerde oturmanız gerekiyor. Çünkü ilk oradan başlıyorlar yemek dağıtmaya. Millet yedi, karnını doyurdu. Biz daha yemeğe başlayamadık. Yani bu da aklınızda bulunsun, bir püf noktası. Benim yemeğim de geldi. Şimdi karnımızı doyuralım bu şekilde. Şimdi indiğimiz yer Camel Beach. Şöyle göstereyim size. Tekneler yanaşıyor bu şekilde. Böyle bir iskelesi de var. Güzel bir atlayış. Da berrak, bayağı denizin dibi gözüküyor.
Evet arkadaşlar, burası Camel Beach oluyor. Bayağı görebileceğiniz üzere. Neden kılıbıç yürüdüğünü de göster. Çok güzel bir yer. Burada develer olduğu için Camel Beach deniyor. İki tane alalım. Liraymış arkadaşlar. Bunları da ilk defa deneyeceğiz. Bakalım nasıl. Bu şekilde. Şöyle de bu şekilde. Bayağı güzelmiş, lezzetliymiş. Denedik, tattık. Buzlu nar suyu 10 lira. Vallahi göstereyim. Güzel bir tadı var değil mi? Sen ne düşünüyorsun? Beğendin mi? Keşke ilk başta direkt bunu alsaydık. Vallahi keşke bunu alsaydık. Aynen. Evet, alet edevatı, makineyi, cüzdanları bırakalım tekneye, ondan sonra biz de denize gireriz, atlar zıplarız burada. Şovumu yapacaksın diyorsun yani. Akvaryum koyuna geldik arkadaşlar, burası akvaryum koyu. Son koy burası. Döndük artık, bana yanaşacak tekne. Arkadaşlar, tekne turundan çıktık, bitti, indik artık. Şimdi bir arkadaşı yemeğe götüreceğiz, yabancı arkadaş. Türkiye'ye ait yemek yemek istiyorum dedi gitmeden. Onu da güzel bir restorana götürüp yemek yiyeceğiz. Gezinin diğer detaylarını da paylaşacağım. Zaten size aktarırım diğer bilgilerini de. Yapmanız gereken ve yapmamanız gerekenleri. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi Nazikana'ya geldik. Sen hemen başladın abi. Çok acıktın herhalde. Yabancı arkadaşımız da var. Ona Türk yemeklerini, Türkiye'ye ait lezzetleri tattırmak için geldik buraya. No, yogurt. Ah, yogurt. Yeah. Taking very good. Yeah. Did you like? Yeah, I like. Bodrum'da gün batımı.